Okay, napakasimple ng laro natin. Kunwari, babanggitin ko yung aso. Pangatlong letra sa word na aso. Oh, ganun lang. Napadali, di ba? Okay, team ni Kukong! Team ni Lucas! Okay, paghati-hatian nyo yung team na makakuha nyo. Ganun lang kasimple. Okay, bato-bato pick kung sino mauna. Bato, pick! Okay, sino mauna? Lucas! Lucas. Okay, Lucas. Tagalog lang to, napakasimple. Mananalo kuha ng 100. Okay, Lucas, may chance ka within 5 seconds. Pag di mo nasagutan si Kukong. Pag di nasagutan ni Kukong si Amber, walang turuan. Okay? Lucas, pang-apat na letra sa word na pumunta. 5. Yo, 100! Napakasimple, napakagaling. Kukong, 5 seconds. Pang-limang letra sa word na tumakbo. 5. Yo, mali. Amber, 5, 4, 3, 2, 1. K! Ha? K! Okay, sigurado? 100! Ang galing naman ni Bibi. Okay. Ana, pang-limang letra sa word na kalbo. 5, 4, ha? Oh, 100! Imposible. Catherine, may chance ka. Pangalawang letra sa word na chinelas. 5, 4, ah? S. Okay, 100. Ang galing natin ah. Okay, next. Saldi. Pang-pitong letra sa word na pantalon. 5, 4, N. Mali. Shing. 5, 4, 3, 2, Insen, pang-pitong word, pang-pitong letra sa word na pantalon. 5, 4, 3, 2, mali. Oh, 100. Galing, galing. Okay, friends, may chance ka. Pang-anim na letra sa word na bulaklak. 5, 4, 3, mali. Nining, 5, L. Okay, tama. Ang galing. Okay, Kukoy, may chance ka sa word na motorsiklo. Pang-anim na letra. 5, 4, 3. I. Mali. 5. Ah? S. As in? S. 100! Ang galing naman ni Jong. Paldo daw si Jong. Paldo daw. Sheila. Pang-limang letra sa word na sombrero. 5, 4, bokya. Lucas, sombrero. 5, 4, 3, E. Mali. Kukong. Pang-limang letra sa word na sombrero. 5, 4, ah? R. 100! Galing naman ni Kukong ah. Busy ka. Amber. Kalamansi. Pang-pitong letra sa word na kalamansi. 5, 4, 3, 2, Bibe, ha? N. 100. Ana, pang-anim na letra sa word na kalendaryo. 5, 4, 3, 2, 5, 4, 3, 2. Sa likod, Catherine. Ha? D. Tama. Shing. Pang-anim na letra sa word na pagkain. 5, 4, 3, 2, 5. Ay? Ay? Ay, tama! Natulog na si Jin. Ay, cut! Napakadali! Buhok! Pang-apat na letra! 5, 4, 3, ah? Ano? Oh. Tama! Lahat tinawalam siya. Tama naman ah. Lance. Pang-limang letra sa word na tinola. 5, 4, ah? Mali! Tama! Okay, friends. Napakadali. Pang-limang letra sa word na kawayan. 5, 4, 3. Y. 100. Napaka-busy ka. Nining, sa word na almusal, pangatlong letra. 5, 4,
3. U, mali. Kukoy. M. 100! Bye-bye!